Nyob zoo, nyob zoo rau cov saib sawv daws na. Zoo siab los ntsib nej nyob rau sij hawm tshiab no thiab yom. Lub sij hawm no ces kuj yog yuav mus koom mov ib tug tij laug los yog tus yij ne yom, ib tug yij Hmoob Tsab. Es kuj yog ua me nyuam tshiab plig thiab no ces nws kuj tag kis no nws kuj tuaj hais kuv tus txiv tsev wb yom, tab sis mas kuv tus txiv tsev los hnub no nws kuj hais tias nws mus xawb puas lab yeb me ntsis thiab no yom, ces kuv ib leeg xwb, kuv mus tim lawv mus koom ib pliag kuv mam los. Nej ho caum caum kuv mus thiab na, nrog kuv mus ua ke thiab os. Kuv mus ua ke puag tim lawv, lawv kuj yog Hmoob Tsab na yom, lawv yog Hmoob Tsab thiab na, nrog kuv mus ua ke thiab. Kuj txheem nceb tsis tau tas tab sis lawv hu hu ces mus koom ib nyuag pliag no mam li los txheem kuv cov nceb kom tiav na yom. Kuj los thiab. Tshav ntuj kub kawg li. Xav tias ntoo kaus mom tab sis ho nrhiav tsis pom lub kaus mom thiab ces txog lub caij ua qhov. Ua ke puag pem, lawv kuj nyob rau puag tus muam lawv tod nyob sab qaum kev sab pem thiab. Tuaj tod tuaj los li hais tias nyob puag tim ntug zos, kuj qhov deb tsawv thiab. Cov neeg twb pawv nplej tag zom zaws na. Cov no mas cov kho siab thiab. Ib pliag ntsis yuav mus xauj vaj zaub, vaj zaub ua lawv zaub tiag ces cia li mus koom dab kiag nram puag tom zos ces kuj ua tsis tau mus xauj vaj. Ntshe kuv cov zaub ntshe haj laj kav tag tau ib thim no, ib thim no ces yog tuaj ces laj kav tag. Yuav me ntsis ob taub dej no, yuav ob taub dej no mus pab lawv. Tshav ntuj kub dhau. Cas nej txawm siv lawv ib tug me ab tshiab thiab na. Tsis de nceb, yuav nceb. Txog mas ib yam nws pais dab tsi, pais xauj nyuj na. Nej tsis laib tus me ab koj thaum twg na. Twb tsis pom nej muaj li, pom nej yug ha. Ob tog pes xij tuaj rau neb xwb. Kuv has tsis maj maj koj mas, tag kis no twb tuaj hu txog koj sia. Kuv tseem ua kuv cov niag nceb lauj, kuv tseem ua kuv cov niag nceb, kuv thiaj tsis tau tuaj. Kuv yuav nceb. Rau kiag nws no no. Noj kiag ib teg yom peb hais. Los sib mas. Nej twb khi me ab tes tas los? Kab ntxawg mus tham hluas nkauj. Kab ntxawg pais xauj nyuj. Ib yam pais tom Vias Ntev dhau tsis tau xauj nyuj. Xauj nyuj. Kuv twb tuaj ntxov tab sis mas kuv tseem ua kuv cov niag nceb na, kuv thiaj tau tuaj, kuv tseem muab nws them na. Ua, tuaj thaum twg los tseem yog tuaj na puas yog? Ntawd ces ua tsaug qhov npias ntawd. Tsis haus los tu tu siab. Tsis haus los tu siab. Tsis haus los tu siab. Haus los yoo siab. Hais dab laug sis dab laug tsis tuaj ces dab laug tuaj ces haus dab laug khob thiab. Dab laug tsis tuaj los yeej tsis yig li ntawd. Ua cas ces yeej tsis yig. Rau ib qho mov noj. Tuaj lig lig. Ib tug tej zaum txaus thiab, tab sis nplej liaj no tej zaum yuav tsis txaus. Yog nplej teb no txaus mas. Nplej os. Hais nrad na, tsis hais tag kis no ntxov ne. Tuaj tau ob peb hnub no. No tau lam phoom los, lam phoom no ces yuav xuaj puas laib tsis mas, xuaj tsis laib. Tsis ua li hais rooj plig no ces tsis muaj neeg kiag ne rooj plig no. Tus caij no los caij maj caij rawm thiab ces cov los yeej tsis tuaj thiab yom. Kuj yog tsis muaj neeg kiag li lawm, cov no mus hlais nplej tas li os. Es ab tsi, nej puas tau xwb dua lub no? Tab sis kuv txiv lub xwb ces tsis paub xyov lub npe ua cas lawm. Es lub npe ua cas? Yog xwb xwb tab sis yeej tsis nco tej npe ko li na. ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ຂອງຜູ້ໃດລະ ໄດ້ຍິງສຽບເດ້ ເດ້ ເດ້ ເຊື່ອມເນາະ ຂອງເຈົ້າ ໄດ້ຍິງສຽບຢູ່ບລູທູດແຮງແລ້ວ ບໍ່ ມັນເປີດບລູທູດຊະແມ່ ອ້າວ ບລູທູດ ແຕ່ວ່າບໍ່ເຊື່ອມເນາະ ຍັງບໍ່ແມ່ນເຈົ້າແລ້ວ ມັນໄດ້ຍິງສຽບເດ້ ເດ້ເນາະ ບໍ່ ໄດ້ຍິງສຽບ ເອົາບລູທູດແດ່ ເປີດບລູທູດແດ່ ມັນເປັນ ມັນໄດ້ຍິງສຽງເດ້ເດ້ນະ ເປີດເພງຊະເນາະ ເປີດເພງເນາະ ຍັງ ຍັງ ຍັງຊະ ແຕ່ວ່າໄດ້ຍິງສຽງເດ້ເດ້ເດ້ ເຈົ້າມັນຊື່ຫຍັງ ຍັງ ຕູ້ນີ້ຊື່ຫຍັງ? ຢາຂອງພໍ່ ຢາຂອງພໍ່ ພໍ່ທອງມີ ດຽວ ຂ້ອຍຊິເຮັດໃຫ້ ເຮັດໃຫ້ເນາະ ຕ້ອງຄົນດີໆ ຄັນບໍ່ໄດ້ກໍມາເຊື່ອມໃສ່ຫູຟັງນີ້ເລີຍ ປິດກ່ອນ ປິດກ່ອນເນາະ ປິດຕົວນີ້ເລີຍ ຊຸມໃສ່ຫູຟັງຕົວນີ້ເລີຍ ເອົາ ລູກກໍບົນດອນນະ